tơlơi truh lăm Thái Lan anŭn ih thâo laih hă? Tui si tơlơi truh Thái Lan kâo thâo laih, laih anŭn hrơi tal sa phung kơnuk kơna Yuan truh, laih anŭn phung pơ Thái Lan hlŏng iâu kâo, laih anŭn ih kơi dŏ mă bruă pĭt UN, Amnesty International, Amnesty ñu tag kâo mơtam mơ̆ng mông anŭn. Laih anŭn kâo tag ñu, kâo laĭ anŭn ih thâo laih tơlơi truh anai hă, snăn kâo hlŏng ĭt rup nao kơ phung Yuan blŭ, phung drem ĭt nao kơ phung công an, ñu pia police phung Thái nao mbĭt anŭn, laih anŭn kâo ĭt nao kơ rup ñu dŏ ƀĭ kơƀĭn hăng phung drei anŭn. Laih anŭn blŭ hăng phung drei anŭn, laih anŭn kâo ĭt nao kơ ñu akâo kơ tơlơi mơgang. Laih anŭn kâo hlŏng ĭt kơ ñu phung tơlơi đuaĭ dăp anŭn, čang kơ diñu đru bi mtlaih brơi digơ̆ mơ̆ng tơlơi arăng dŏ tui duah. Snăn jing ñu ƀuăn, ñu srăng đru wăt phung anŭn laih anŭn wăt phung refugee. Ñu srăng mă bruă đru, čang bi mtlaih jih phung drei mơ̆ng čar Thái. Tal hlâo hĭn ñu srăng bi laih jih bruă đơ phung mâo laih hră mơ̆ng UN anŭn. Laih anŭn kơ lĕ bi phung ka mâo hră ôh, laih anŭn phung mâo mâo thâo blŭ tơlơi Mi, laih anŭn phung ƀu thâo săng ôh. Kơ lĕ phung ƀuôn sang hmei anŭn digơ̆ mơ̆ thâo kơ hră mơar ôh. Snăn kâo čang ih đru jih diñu. Tơm lăng diñu jing tê ôh, dah ih ba wĭt tơ Việt Nam srăng jih jih yơh digơ̆. Snăn hmei čang kơ diih mă bruă ktang đru hmei kơ lĕ tơlơi hơdip anai, jing sơ si anŭn bŏ hăng tơlơi hit huĭ yơh mơ̆ng anai. Snăn ñu mplư laih hmei tơ čar Kur, dơ̆ng thŭn 2001 truh thŭn 2004. Laih anŭn tơ čar Kur anŭn ñu laĭ, ơ, ñu hĭn ba wĭt yơh, laih anŭn kơnuk kơna Kur ñu mưn prăk mah anai dih ñu mă phung hmei ba wĭt tơ Việt Nam, arăng ñu hĭn kơ tui duah ih mơ̆n. Snăn arăng ñu hĭn drei mâo čang đơ phung găp djuai kơ čar Thái lŏ wĭt, lŏ lĕ bŭt kơ kơnuk kơna Việt Nam dơ̆ng, laih anŭn lŏ ba wĭt tơ čar Thái nao tơ Việt Nam. Diih mơ̆ srăng mâo tơlơi hơdip ôh. Laih anŭn kâo laĭ mơ̆ snăn si ngă tơlơi čang pơtă kơ ƀuôn sang drei jai dŏ kơ tơlơi dleh dlan anŭn, anŭn čih kơđăp tơnăn si ngă tơlơi čang pơtă kơ ƀuôn sang brơi diñu thâo răng. Kâo pơtă kơ diih, ơ jih jang phung hơdip tơ čar Thái anŭn. Diih tlaih laih mơ̆ng tơlơi Yuan bi mơdah mă krư̆ čăm biêng diih. Diih tlaih laih. Hlăm tơlơi diih tlaih anai, ih ƀuh laih tơlơi hơdip tơ čar Thái ñu mdê hăng tơlơi hơdip diih dŏ tơ ala drei pô. Snăn ih dŏ kơ čar Thái wơ̆t dah tơlơi dleh dlan mâo mâo pưk hma ƀiădah diih dŏ hơdip hăng tơlơi êngiê. Arăng ñu hĭn, kơnuk kơna Yuan ñu čang mă wĭt jih diih. Laih anŭn ñu mplư diih hăng prăk, ñu mplư diih hăng mah, ñu mplư diih hăng sang, ñu mplư diih hăng êdeh êdao. Đăm hưp dŏ anŭn ôh, ñu blŭ luar gơ̆, ñu mơ̆ ngă ôh. Phung drei kơ čar Kur snăn mơ̆ ñu blŭ hlăk thŭn 2001, 2002, 2003, 2004, hlŏng truh kơ 2008. Ti anôk digơ̆ mâo arăng ñu hĭn, ngă kơ anŭn diñu. Ka laĭ ôh diih mâo tơlơi đuaĭ laih mơ̆ng diñu, phung khua pô mtô, dŏ mtô tơlơi Ơi Adai blŭ ăt ñu rŭt kuai ñu bi mdjiê mơ̆ mrâo đe sang hĭ pôm gơ̆. Ƀu kâo tam anŭn. Ya tơlơi gơ̆ mâo. Mtô tơlơi Ơi Adai blŭ đôč. Ƀiă ăt ñu ăl ăt ñu bi mdjiê mơ̆. Ƀă hĭn diih hưn tơlơi soh ñu ngă kơ diih. Diih nao truh kơ čar Thái lĕ arăng êmuh diih ya tơlơi diih đuaĭ diih laĭ, ơ Yuan mâo jăk. Ƀôdah Yuan jăk. Ya dŏ Yuan brơi kơ diih. Kơ diih đuaĭ tơlơi mâo jăk ih dŏ kơ čar Thái, dah ih lŏ hmư̆ diñu. Hmei dŏ mă bruă kơ diih, čang đru diih, bi mtlaih diih, mơ̆ng anôk čar Thái anŭn đuaĭ hriê kơ čar tal tlâo. Ƀiă hmei ngă hŏng ya hnơ̆ng hmei dưi, hmei dŏ blŭ hŏng arăng, hmei akâo tơlơi đru mơ̆ng arăng, brơi diih gĭt wĭt dăp yơh jai, kơ tơlơi hơdip kơnap ñai anai. Snăn hmei tui duah êlan hŏng ya dŏ hmei dưi ngă. Hmei mâo êpul mă bruă kơ diih, mâo djŏ čan hmei ôh. Hmei blŭ hŏng kơnuk kơna Mi, hmei nao ngă la griao, hmei nao ur, hmei nao akâo, čang kơ arăng dưi bi mtlaih diih. Hmei mâo mâo dôk mang ôh, kyuadah hmei thâo diih jing găp djuai hmei. Tơlơi hơdip diih msĕ tơlơi hơdip hmei mơ̆n, snăn hmei tui duah êlan si ngă hơdră hmei srăng dưi ngă. Brơi diih đuaĭ dăp yơh jai, hmei dôk ngă bruă kơ diih. Đăm hmư̆ tơlơi mplư mơ̆ng pô riêng gah ôh. Hlăm anôk diih dôk mâo lu kơnuă Yuan msĕ mơ̆n, brơi diih răng. Anôk ƀơ̆ng huă diih. Kâo lŏ blư̆ kơ sĕ ngă, hlơi tơlơi truh anai jing tơlơi rŭng răng anai jing tuan lĕ krư̆ kăm lĕ gao ƀiădah hlăm ambassador si ngă ih tuôm ĕt hră mơar kơ đru kâo arăng đru mơ̆. Tơlơi kơ hră mơar kâo mơĭt nao kơ ơi Archers, laih anŭn Amnesty, laih anŭn UNHCR High Commissioner. Arăng hĭn kâo akâo kơ ñu, srăng blŭ nao kơ kơnuk kơna Mi, Laih anŭn blŭ nao kơ kơnuk kơna United Kingdom, laih anŭn Canada, laih anŭn France, laih anŭn Mi, laih anŭn Australia. Diñu mă bruă mbĭt arăng anai hĭn, laih anŭn jih jang mơnuih blŭ dŏng diñu sơăi. Kyua tơlơi Yuan nao jing illegal operation mbĭt hăng phung Thái. Laih anŭn phung nhà báo Thái anŭn ñu hưn tơ anai ñu kăn sa ai hăng phung Yuan lĕ mơ̆ kyua phung Yuan nao duah diñu. Laih anŭn pơđŏh ba diñu čang thâo bĭt anôk phung drei dôk snăn jing khua diñu ƀuah diñu kyua tơlơi anŭn amâo mâo djŏ mơ̆ng khua diñu tơdlông. Ya, ƀơi anŭn msĕ si lŏ mtă biă kơ ñu yua dah tăp năng ñu dôk hlăm Thái, tăp năng ñu yua hlăm Facebook, mơ̆ dah ñu post rup ñu si ngă tơlơi lŏ mtă anŭn. Kơ yua hlăm Facebook arăng ngă dih drei lŏ čang mtă tơlơi anŭn, dah diñu yua si ngă tơlơi diñu yua anŭn. Tơlơi kơ diih yua Facebook lĕ đăm diih hưn anôk diih dôk ôh, diih dưi hưn kơ tơlơi Yuan ngă jhat kơ diih, Yuan bi rai diih, Yuan ngă lŏm ta kơ diih. Laih anŭn Yuan nao pơ anŭn čang plư diih wĭt ti Việt Nam ñu ƀuăn tơ anai đăm hmư̆ diñu ôh, luar. Kyua anŭn mơ̆n ñu ƀuăn tơ blŏk ih ngông phŭn dô ñu tơdah dưi blah ngă ti ala Việt Nam amâo mă čar Dhŭng, mơnai laih anŭn hmei srăng brei tơlơi êngiê kiă kriê kơ diih pô hơjăn ti ala čư̆ čhiăng drei. Laih ñu mâo yơh dŏ mâo, ñu djai jih đơ phung khua ñu. Đơ phung Êđê đơ mă bruă ñu djai jih amâo mâo sa čô hơdip ôh. Diñu luar, diih đăm hmư̆ diñu ôh. Brei diih dôk kjăp, laih anŭn kơnang kơ Aê Diê srăng đru diih, laih anŭn kơnang kơ phŭn bruă srăng mă bruă kơ diih, drei srăng ngă bruă mbĭt. Ok. Lač jăk kơ ih, lač jăk kơ jih jang, lač blŭ pơmtă kơ jih jang phung dôk jưh kơđăp tơ anŭn. Ôh, kơ jih jang ană ƀuôn sang Đêga ti ala čư̆ čhiăng, wăt ti ala čar Thái, laih anŭn wăt ti ala čar Mi anai. Brei diih thâo săng kơ tơlơi truh kơ djuai ana drei amâo djŏ hruê anai ôh, kăn djŏ hruê mbruê lei. Dơ̆ng mơ̆ng 55 laih Ngô Đình Diệm jing khua, tơlơi kơtư̆ juă, laih anŭn tơlơi git gai, tơlơi mâo uêñ kơ djuai ana drei dơ̆ng mơ̆ng anŭn phung čưm laih. Diñu sa ai kơnơ̆ng bi rai drei đuč. Laih anŭn ñu tui duah tơlơi bi mdjiê drei đuč kyua kơ lŏn ala drei đuč. Ră anai hĭn diñu nao kơ čar Thái ñu lač, anai hĭn ñu mơĭt nao, laih anŭn lĕ, diñu nao plư djuai ana drei. Si ngă ñu amâo mâo brei ôh phung Yuan ñu nao ñu yua Đêga mơ̆ lŏn lăm plư drei pô. Ih blŏk ih ngông phŭn dô sĭt mơ̆ arăng yua drei, nao đuč djai mơ̆. Ƀiădah kâo brei ih thâo. Kơ tơlơi djuai ana drei gŭ lơ 6, lơ 11 mlan 6 dih, ñu lač drei jing mơnuih jhat ƀai amâo mâo. Kơnuk kơna Mi kăn lač drei jhat lei, UN kăn lač drei jing sa čô pô jhat lei. Diñu jing pô jhat. Nao mă lŏn drei, krư̆ nao kơđăl drei. Snăn drei akâo laih kơ diñu hăng tơlơi đăp ênang thŭn 2001, thŭn 2004, thŭn 2008, thŭn 2022. Drei nao laih. Drei akâo pơwĭt lŏn hmei, brei tơlơi hơdip đăp ênang kơ hmei, brei tơlơi đaŏ êngiê kơ hmei. Hăng tơlơi đăp ênang drei nao laih. Ƀiă thŭn 2021 dih, 23 dih anŭn, amâo djŏ digơ̆ ngă ôh, diñu ngă, diñu ngă ƀai kơ drei, diñu čăm biêng drei, anŭn drei mơnuih msĕ mơ̆n. Diñu soh. Drei dôk tơ anai hlâo kơ Khua Yang Yêsu Krist trŭn hriê tơ lŏn ala anai, drei hơdip tơ anŭn laih. Tơlơi hơdip drei, drei hmâo khua ƀuôn drei, drei hmâo khua phat kơđi drei pô, drei hmâo pô kăp kra kơđi drei pô, laih anŭn tơlơi hơdip tơ anŭn drei kơkiêng tơ anŭn, lŏn drei pô. Pưk hma drei pô tơ anŭn. Si ñu thâo yap drei jing pô soh laih, drei amâo tuôm nao tlĕ pưk hma ñu ti Hà Nội dih ôh. Diñu nao mơhiă dŏ drei, amâo mâo soh ôh drei. Kyua snăn ră anai hĭn ñu lač, phung Thái Lan brei ih wĭt yơh, hmei mkra pưk, mkra sang, mkra jih jang mơnơ̆ng kơ diih, luar. Tơdah ñu lač ñu sĭt anai hĭn, ya ñu amâo brei ôh phung UN nao dih nao ti Dak Lak, nao ti Čư̆ Kuñ kăn ñu brei nao lei. Laih anŭn phung kơnuk kơna Mi akâo nao ti anôk Dak Lak lĕ kăn ñu brei nao lei. Ñu huĭ ƀuh jih jang tơlơi jhat ñu ngă kơ drei anŭn. Dua, tơdah ñu lač, anai hĭn diñu lač jăk, ñu brei yơh phung UN nao dôk hăng drei. Ñu brei yơh phung Mi nao dôk hăng drei ti Dak Lak. Ñu brei yơh jih jang phung čar mkăn nao dôk hăng ƀuôn sang drei. Đru rông ba ƀuôn sang drei, mkra êlan bi hriăm ƀuôn sang drei. Anai ñu amâo brei. Jih jang tơlơi ñu blŭ anŭn luar ñu mplư. Ƀơi tơdah ñu lač, ñu lač ñu sĭt yơh, ñu srăng đru drei. Ya ñu amâo bi kbiă. Phung drei pơ sang war 100 čô mơ̆n ñu phat kơđi brei wĭt kơ amĭ ama gơ̆, ƀuôn sang mâo anak digơ̆. Mâo anak gơ̆ dôk čang kơ ung. Ama anak gơ̆ dôk čang kơ ama. Ƀiă anŭn hĭn ngă lŏ mâo amĭ ama digơ̆. Mă krư̆ hĭ digơ̆ čăm tui si čang. Drei amâo djŏ hlŭn diñu ôh. Drei mnuih hdĭp tơ anăn. Leh êngao kơ anăn. Phung khua pô mtô, mtô klei Aê Diê blŭ. Mtô kơ mnuih mâo klei hdĭp jăk. Đăm ngă ƀai, đăm ngă jhat, čang kơ thâo săng sơngai êlan klei hdĭp jăk hĭn mơ̆ng Aê Diê pô. Ƀiă mă krư̆ bi mdjiê hĭ gơ̆, ruôt kôi digơ̆, ngă lŭm ta klei jhat. Snăn ară anei hĭn, đăm hmư̆ kơnuk kơna Yuăn ôh, ơ ană ƀuôn sang Đêga. Đăm hmư̆ phung mă bruă kơ Yuăn ƀôdah ñu đe tŭ mơ̆ ñu mă bruă kơ Yuăn, đăm hmư̆ diñu ôh. Brei diih hmư̆ diih pô, kyua diih pô jing mnuih ruă knap. Snăn drei čiăng mâo klei mkra. Drei hŏng Yuăn ti anăp ƀuôn rŏng lăn ala, ti anăp čar Mi, ti anăp jih jang čar mkăn. Drei mdê hŏng kơnuk kơna Yuăn, drei mdê hŏng mnuih Yuăn, drei mdê hŏng ƀuôn sang Yuăn, drei hdĭp kơ drei pô, drei mă bruă kơ drei pô, khual kơ anŏ kơ djuê ana Đêga drei pô. Drei čiăng mâo klei kiă kriê drei pô, drei amâo čiăng lŏ dôk hŏng Yuăn ôh, kyua drei dôk leh hŏng diñu amâo djŏ drei ka dôk ôh. Drei dôk leh hŏng Nguyễn Văn Thiệu, drei dôk leh hŏng Ngô Đình Diệm. Leh anăn drei dôk leh hŏng kơnuk kơna Yuăn ară anei, ñu dôk klei tŭ dưn drei mâo. Lăn ala drei ñu mă, mniê drei ñu ba čhĭ, êkei drei ñu krư̆ čăm biêng. Leh anăn anak čô drei amâo mâo brei hriăm klei drei pô ôh, hriăm klei Yuăn diñu, bi luč jih klei knhâo knăk drei. Leh anăn klei hdĭp drei, klei blŭ drei pô ñu bi luč jih. Snăn yơh klei jhat kơnuk kơna Yuăn anei. Snăn drei amâo dưi dôk hdĭp hŏng diñu ôh. Leh anăn drei kăn dưi dôk mbĭt hŏng diñu lei. Drei srăng dôk hjăn drei pô. Brei diih wah lač ktang, čiăng kơ Aê Diê ba klei anăn kơ djuê ana drei, čiăng kơ mâo klei hdĭp khual kơ drei pô, drei pô gĭt gai drei pô, drei pô kiă kriê drei pô, tui si klei čih čuă leh mơ̆ng UN, mơ̆ng Liên Hiệp Quốc, Yuăn lač. International arăng mâo leh klei bhiăn čih čuă kơ drei jing mnuih pô lăn. Drei dôk hjăn drei, drei mă bruă kơ drei pô, leh anăn mâo lŏ mâo drei hdĭp hŏng klei êđăp ênang. Snăn kơh drei mâo klei êngiê. Tơdah drei dôk hdĭp nanao hŏng diñu ară anei hĭn, amâo djŏ hjăn diñu ôh mnuih. Drei knhâo mơh, amâo djŏ hjăn diñu ôh knhâo. Kyuadah diñu amâo brei klei knhâo anăn kơ drei, kyua ñu huĭ kơ drei srăng mă leh anăn klei gĭt gai drei pô. Snăn kâo lač jăk kơ jih jang ană ƀuôn sang, kâo blŭ klei anei, kâo čiăng diih thâo săng kơ diih jing mdê. Kâo blŭ klei anei čiăng diih đăm lŏ lĕ ôh kơ diñu, lĕ bŭt kơ klei mplư diñu. Kyuadah ñu mplư nanao, ăt sa klei anăn gơ̆, dơ̆ng mơ̆ng phŭn truh ară anei ăt sa klei ñu mplư. Ih hriăm kơ klei ñu mplư anăn, đăm lŏ lĕ ôh kơ diñu. Lač jăk lu.